Songon hata ni natuatua, gokhon siadopan, joujou sialusan. Marhite gokhonmuna tu hami hita na mardongan tubu, Panjaitan boru bere, ibebere, na adong di Kotamadya Batam on, dohot na adong di Kamping Lama on. Torop so dia pe hami na ro. Ala tangkas do diboto hamu, dua ma nuaeng ulaonta Panjaitan di sadapil on, sadapil on. Jadi molo tung pe songon on di haroronami, las ma rohamuna. Di las ni rohamuna i, las do rohanami. I ma pasahat sulangsulang pahompu ianakhonta. Sai asi ma rohana Tuhan. Andor hadungka ma togutogu ni lombu, hadur hatiti ma togutogu ni horbo. Nangnang penggeng saur matua ma i abangku dohot kakangku, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Lam tamba ma kesehatanmu tu joloan on. Ate, di anaknami si Riki Ricardo dohot parumaennami. Inilah kami Panjaitan, orang tuamu, abangmu semua, itomu, namborumu, sama laemu. Di kesenangan hatimu sekarang juga senang kami. Nga hucuba-cuba bahasa Indonesia on. Nga hucuba-cuba bahasa Indonesia. Jadi kami yakin dan percaya, semoga ke depan apa yang kamu cita-citakan akan dikabulkan Tuhan, ya. Seperti pahompu kita, pahompu kami ini, dapatlah cita-citanya, ya. Bagus sekolah, jadi anak yang berguna kelak di depan orang tua, terlebih di hadapan masyarakat, di hadapan Tuhan, ya, Amang, ya. Molo tung pe songon on di haroronami, di abangnami, di kakangnami, naeng pasahaton holong, parbue holongnami, tumpaknami. Songon hata ni natuatua ma dohononnami: Sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe, tung sadia pe na boi tarpatupa hami, hami na mardongan tubu, suang songon i angka na marboru bere, sai Tuhan Debata ma na manggohi pasupasuna. Ihut ni, dipasahat hami do songon anggaran dasar, anggaran rumah tangga sian tongatonga ni punguanta. Bereng ma amplopna. Molo bagasna, bereng ma, annon ma i. Anggo sonari amplopna ma jo bereng. Ganjang do amplop ni on. Marlapatan sai ganjang ma umurmu tu joloan on. I do tangiangnami. Jadi i ma na boi pasahat hami sian tongatonga ni punguanta.